Samoa, mapu maia i feau ma galuega o lenei aso, seia o tatou tapuai i le Atua. E tuuina atu foi le ola faavavau i e tumau pea i galuega lelei, ua latou saili ai le viiga ma le mamalu ma le le iuvale. O le tatalo mo le Agaga Paia. Agaga Paia e, lo matou fesoasoani sili, o lenei ua matou toe afe mai i ou luma i lenei lava itula afiafi, ina se i o matou avatu le tapuaiga e viia ai lau afio i lou alofa ua tele naua, ae matou te le i aga atu le tapuaiga i lau afio, matou te muai valaau lava i lou Agaga Paia e afio mai. Afio maia se i tautoalua lo matou vaivai faaletagata, ina ia agatonu ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao lava, aua se viiga o lau afio. O le olega ua ala ia Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. O le tusi mai le Feagaiga Fou, tusi a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Roma, i lona mataupu e 2, e faitauina mai le fuaiupu 1 seia faagata i le fuaiupu e 8. Faafofoga ia o Afioga Paia a lo tatou Alii. O le mea lea ua le mautali ai oe le tagata o le faamasino atu, aua o lou faamasino atu i se tasi, ua e faamasino ai oe e oe. Aua o oe le faamasino atu, ua e faia ia lava mea. Ua tatou iloa foi, e tatau lava ma le upu moni le faamasinoga a le Atua i e fai mea faapena. Le tagata e, o le faasalaina atu i e fai mea faapena, a ua e faia ia lava mea. O lou lea manatu ea e te sao lava oe i le faamasinoga a le Atua? Po ua faatauvaa ea ia te oe le faulai o lona agamalu, ma lona faapalepale, ma lona onosai? O lo o e le iloa e taitaiina oe e le agamalu o le Atua i le salamo? Ae peitai, o lou loto maaa ma le le salamo, e te faaputu ai ea mo oe le toasa o le aso o le toasa ma le faaaliga o le faamasinoga tonu a le Atua? O le na tuuina atu le taui taitasi i tagata e tusa ma latou galuega. E tuuina atu foi le ola faavavau i e tumau pea i galuega lelei, ua latou saili ai le viiga ma le mamalu ma le le iuvale. A o le toatamai ma le toasa i e finau vale, ma e le gauai i le upu moni, ae gauai i le amio leaga. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo ai i ana Afioga Paia, ma ia tumau ai pea ia te Ia Lona lava viiga e faavavau, faavavau lava. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Ua filifilia le fuaiupu e 7 o le tusi sa faitauina nei e fai ma matua o le lauga. E tuuina atu foi le ola faavavau i e tumau pea i galuega lelei, ua latou saili ai le viiga ma le mamalu ma le le iuvale. A o le manatu autu e auau i ai se faasoa faaleagaga mo i tatou i lenei afiafi, e tau ia i taua e tusa ma ta galuega. E tau ia i taua e tusa ma ta galuega. E tusa ai ma tala ua maua i le Ekalesia lenei i Roma e faapea, o le amataga o le Ekalesia, na amata lava e tagata Isaraelu po o Iutaia. faatasi ai ma nai tagata o nuu ese sa o latou auai atu i ai, o i latou ia ua latou talia le faatuatuaga faakerisiano ma le talalelei ia Iesu Keriso. Peitai i le vaitau lea a o tulai mai le Emperoa Kalautia e fai ma taitai o le Malo o Roma, na ia faia ai le poloaiga ina ia tutuli ese tagata Iutaia mai Roma, ona e le fiafia i ai le tamaloa lenei. Ae i ni nai tausaga mulimuli ane, ina ua maliu le tagata lenei, na amata ai ona toe agai ane tagata Isaraelu i totonu o Roma. Ae ina ua tulai mai le Emperoa Nero, na ia talia lelei le toe foi ane o i latou nei, po o Isaraelu na tuliesea. Aua i le manatu o Nero, o tagata Isaraelu, o tagata faipisinisi, ma e matua moomia e le tamaloa lea tagata nei aua le atinae o le Malo. A o le toe foi ane la o Isaraelu ma toe agai atu i le Ekalesia, o i ina la lea na tupu ai le feteenaiga lea i le va o Isaraelu ma tagata o nuu ese. I lo latou lava lenei manatu, e le aofia nuu ese pe a faataotooto upu o Isaraelu ma le Atua. Aua o le latou taofi, o le Atua, e na o Isaraelu lava. O le faaolataga foi, e mo na o latou lava. Ai ona e faapea, o i latou o le nuu na mavaeaina e le Atua, o le nuu filifilia. Po ua manatu foi, a faausu le gafa e afua mai ia Aperamo seia oo ia Mose, tau ia Tavita, o le gafa tau tupu o le Atua e ala ia Iesu, lea e suli mai ai i latou. Ae o latou manatu nei ua fai ma faapaia mata, ma le maua ai se toafilemu o le Ekalesia. Ua fememeai ai le toatele, ma ua le mautonu. O le mafuaaga la lea na tusi ai Paulo i tagata o le Ekalesia i Roma. I le manatu o le Aposetolo, se i toe faapupula ma faailoa i tagata Isaraelu le uiga moni o le finagalo o le Atua ma Lana Talalelei e mo tagata uma. Ua aoao atu foi Paulo i le leaga o le manatu faamaualuga ma le fia fai ma faamasino isi. I le mataupu la lea e lua sa faitauina, o le faamasinoga. E peiseai ua tau atu e Paulo i le Ekalesia e aofia tagata uma i le faamasinoga a le Atua. O lona uiga, o le Atua, o le Atua mo tagata uma. Po o le Iutaia Kerisiano, po o le Iutaia e le Kerisiano, po o tagata o nuu ese, e tutusa uma i le finagalo o le Atua. Pe e te suli foi, pe e te le suli, ua faitauina uma lava tagata uma i le faaolataga ma le faamasinoga a le Atua. O le tasi vaega o le faamanatu a le Aposetolo, o galuega. Ia galulue i galuega lelei, e tali atu ai i le alofa ma le amiotonu a le Atua. Faatino galuega o le faatuatua, galue ma le faamaoni, aua e fua lou iloa o le Atua i au galuega ma mea e te fai, ae le fuaina lou iloa o le Atua ina ua faapea o oe e tau lou gafa, po o oe o le suli, pe faapea foi o oe o le tagata o le eleele. E leai. Aua a oo i le aso o le faamasinoga a le Atua, e taitoatasi ma tutulai i luma o Lona Nofoalii, aua e faamasinoina tagata uma. A o le faamasinoga foi lea, e leai se faaituau, e le faapito foi, ae o le faamasinoga foi lea e iloa ai le taui tatou te maua. Lea la e uiga i ai le manatu autu, e tau ia i taua e tusa ma ta galuega. Afai la o le tusi lenei, le tusi lenei a Paulo na tusi ai i le Ekalesia i Roma, e tau atu i ai le feau, ona o mea nei na tutupu ai, i lou la manatu, o lea foi ua tusi mai ai le Aposetolo mo i taua Samoa i lenei afiafi. Aua o le upu moni, e le sese pe a ou faapea atu, o mea uma ia na tutupu, tutupu ai le feeseeseaiga i le Ekalesia i Roma, o mea foi ia o lo o tutupu pea i lo tatou lotoifale i lenei vaitau, ma ua avea ma vaivaiga ua oia ai le va tagata, aua ua tele le fefaamasinoai ma le tusitusilima. Ua finau mai nisi, o i latou lava ua sao ma atoatoa. O nisi ua faapea mai, ua na o i latou e aofia i le sosaiete, ae le aofia le isi vaega. Ae o ituaiga finau nei, ua atagia ai le loto faamaualuga ma le vaai maualalo i le isi uso a tagata. O uiga la nei o lo o tau faatonutonu ai e Paulo tagata o le Ekalesia i Roma. O aoaoga a Paulo, e le avea le taua o oe o le tagata o le nuu filifilia, po o oe o le tagatanuu na osi feagaiga ma le Atua, e fai ma ala e te alu sao ai i le faavavau. E leai. E tatau lava ona afea le laulau faamasino a le Atua i Lona Nofoalii. O lona uiga, po o le a lava le ituaiga tagata, maualuga po o le maualalo, matua pe laitiiti, taualoa po o le le taualoa, e faamasinoina uma lava i tatou. Ae a nei aso Samoa ma mea o tutupu ai? Ua tele aiga, o nuu foi ma afioaga ua saili le pule o suafa matai o aiga. Ua saili le pule o fanua ma eleele. A o ia mea, ua fai ma ala ua fevaevaea'i ai aiga ma nuu ma le atunuu. O lea ua toe faamanatu mai le Aposetolo nuu ese mo i tatou, aua le na ona taulagi o lou sootaga ma ni ou piitaga, ae leai sau galuega o faia e iloa ai lou sootaga lena. E leai foi se uiga o le tauloto o Tulafono ae e te le o savali ma ola ai. Ia silasila ifo lava le tagata ia ia te ia lava, po o faapei lou soifua galue. Afai lava e te silafia o lo o fesootai atu au galuega o lo o faatino i le alofa ma le amiotonu a le Atua, ia o le a la le mea ta te popole ai? Fai mai le fuaiupu ua avea ma matua, e tuuina atu foi le ola faavavau i e tumau pea i galuega lelei, ua latou saili ai le viiga ma le mamalu ma le lē iuvale. O lona uiga la Samoa, afai ua e silafia ma ou iloa le galue mai o le alofa tunoa o le Atua mo i tatou uma, e ao foi la ona tatou galulue mo le viiga o le Atua, aua o lea ua fai mai Paulo, e le iuvale, ae soia ia le faamasino atu i isi, ina ne i faamasinoina mai i tatou. Fai mai uluai upu a Paulo i le mataupu lenei e lua, o le mea lea ua e le mautali ai oe le tagata o le faamasino atu, aua o lou faamasino atu i se tasi, ua e faamasino ai oe e oe, aua o oe le faamasino atu, ua e faia ia lava mea. Le ausoe, o le faamanatu mai pea o le talalelei mo i tatou i lea aso ma lea aso, e ao ai lava ona toe fetuunai le tofa ma le faautaga. Ae afai o lo o lelei mea uma, Samoa, e le tau aoao mai pea la le talalelei mo i tatou. Ae afai o lea tatou te faia mea ia e pei ona faia e le Ekalesia i Roma, o le aoga la lena o le tuualalo a le talalelei, e toe matimati ai le soifua ma le ola, ina ia tutusa tagata uma i la tatou vaai, ae aua ne i faapito manu ia tasi. Aua o le soifua mai o Iesu Keriso ma Lona afio mai, E le i afio mai na o se vaega, e leai. Na afio mai lava mo tagata uma, aua o le faaolataga e mo le lalolagi uma. Le uiga lea o le sa tauro mataga ma le tuugamau pogisa, ae na totogo ae ai le moemoe fou o le ola fou. Tatou faaiu le tapuaiga i le viiga ua saunia e le aufaipese. O a tatou talosaga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Faafetai tele lava Tama i lou alofa faifaipea mo lou atunuu ma i matou uma lava. Ua faaalia pea lea alofa ma lou faamaoni i aso uma lava o lo matou ola. Ua matou lagona ai le lagona o le loto faafetai tele, aua o a lava mea matou te fai, o lau Afio lava e te taitaiina i matou ma faasaogalemuina le soifua ma le ola o lou atunuu. E pei foi ona i ai lenei itula afiafi, ina ua mapu mai Samoa i feau ma galuega sa feagai ai, ua matou avatu ai le taulaga o le faafetai ma faafoi ai le viiga i lau Afio. Aua o lau Afio lava o le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale. Matou faafetai Tama i lau tausiga ma lau puipuiga i le lavaloa o lou atunuu, mai lava i o matou taitai seia oo lava i nai fanau. Malo pule, faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Ua e laveaiina Samoa ma ona tagata mai le tele o fita ma faigata sa o matou feagai ai a o agai mai la matou folauga ma le faigamalaga a lou atunuu i le amataga o le tausaga, lenei ua matou tuvae mai i le ogatotonu o le matou faigamalaga, viia lau afio, aua ua leai lava se mala e afe, ua na o le leo o le viiga o lau afio e ao ona matou faafoi atu, ona o lou alofa ma lou silisili ese, ma e apelepelea pea le soifua ma lo matou ola. Faafetai tele lava i au meaalofa ala eseese ua e faatamaoaigaina ai lou atunuu i le laueleele ma le gataifale, o le poto ma le atamai, ua e foai ma e faaaogaina i ai le soifua ma le ola, aemaise lava i le atinae o lenei atunuu itiiti ma le faatauvaa. Faamalo Tama faafetai tele. Foi pea le viiga i lau afio, aua ua le masino lava le aso o lo matou ola ma lau tausiga faifaipea ua malutia ai i matou uma i lau tausi ma lou alofa naua. Matou faafetai i le Atua, e ui lava ina matou lagonaina le tele o nisi o aiga, o nuu foi ma afioaga o lo o i ai lava le loimata maligi ona o faalavelave ma faanoanoaga ua afea, ae lagona lava lo matou mafanafana pe a o matou manatu pea i lou alofa ua e aami ai le soifua toaitiiti ae faatotoe pea Samoa ma ona tagata uma. Viia lau afio ma faatele pea le viiga e foi atu ia te oe lo matou Tama, ona o au meaalofa ala eseese. Ua le gata i le itu i le tino, a ua faapea foi au meaalofa i le itu faaleagaga. Faafetai i lau Tusi Paia ua matou faitau ai, e aoao pea i matou i au Afioga ina se i faapoto lau fanau i lau amiotonu. Faafetai i le Agaga Paia o lo matou Fesoasoani Sili, ua Ia tautoaluaina lava lo matou vaivai, aemaise lava i ituaso e faaosoosoina ai i matou ma tau faavaivaia ai lo matou ola faatuatua. A o lou lava Agaga Paia, ua fai lava lea ma taitaitama i le soifua ma lo matou ola. Faafetai tele. Sili le matou faafetai Tama, ona o Iesu Keriso ma Lona maliu. O le taulaga lava e tasi ae afe na e ofoina mai e lau afio mo le lalolagi uma, ua aofia ai tagata uma i lau faaolataga, a o le saili mai o lau afio i le tagata ua le iloa i le agasala, lea ua toe maua ai lo matou avanoa ma saofaga ai Samoa i le ola e faavavau ua uma ona e tapenaina. Ia tumau pea le viiga o lau afio e faavavau, faavavau lava. A ua matou tatalo, le Atua le Tama e, matou te faatoese foi i lau afio ona o le tele naunau o matou sese ma o matou leaga. Ua tele a matou soligatulafono, e pei foi ona aoao mai o lau Afioga Paia mo i matou i lenei afiafi. O isi ia agasala e le o iloa e le tagata ma i matou uma. O lo matou fia fai ma faamasino i nisi o matou uso, ina ua matou manatu lava i matou o i ai le sao ma le atoatoa. Peitai, silafia e lau Afio mea uma, matou faatoese ai i lau Afio, ua agasala Samoa ma ona tagata. Matou te faatoese ai ma le loto faamaualalo lava, se i e faamagalo mai lou atunuu. Faamagalo i matou uma lava taitoatasi i le silafaga a lau Afio, aua ua e silafia e oo lava i agasala lilo i le loto ma le mafaufau, e leai lava se mea e lilo i le silafaga a lau Afio lo matou Tama e. Ua matou faatoese ai ma ole i lau Afio, avea ia le toto o Keriso na faamaligiina i le satauro ma lona maliu i le tanumia i le tuugamau, Avea ia o lea e faamama ma faamagalo mai ai o matou sese ma o matou leaga uma. Matou te ole pea Tamā i lau afio, ona o lau fanau ma le au faatuatua uma ma lenei atunuu, matou te o atu pea i ou luma o i ai manuia. Se i e alofa, faamanuia mai si o matou atunuu. Faamanuia lau afio e afua mai i Taitai o le atunuu. Ia e alofagia la latou tofa, ia faavae mea uma i lau afio ma lau talalelei. Faamanuia Taitai o Ekalesia, faamanuia Samoa aoao. Ia e alofagia foi le lalolagi faigata. O i ai atunuu o fevatauai ma vevesi pea, a o la matou tatalo ma o matou manao e tuu atu i lau afio, le Alii e le Atua, se i e alofagia. Ia i ai pea le mana o lau afio e tautoaluaina ai taitai uma ma tagata uma, ina ia nofo ai lou filemu i o latou loto, ma atagia ai lou mamalu ma lou silisiliese, e te aumai ai faamanuiaga mo tagata uma. Le Alii e lo matou Tamai, matou tatalo i lau afio, alofagia le alu o lau talalelei ia Samoa ma ona tagata, ia uluulumatafolau ai finagalo ma loto, ina ia tupu pea le talalelei a lau afio, ma ia aoao mai pea mo i matou, aua le soifua ma le ola o i ai nei. Le Alii e lo matou Tamai, faamanuia lau afio i e o moomia lau fesoasoani. Ia agalelei oe Tama, laveai i latou uma mai faigata. Ua matou valaau i lau afio lo matou Atua, i le tele naua o lou alofa, ia ae leai lava sa matou matou te tali atu ai. Ua na o le viiga e ao ona matou avatu, ia viia pea lau afio e faavavau. O a matou tatalo ia ma a matou olega, a ua mamalu mai le po ma ona faigata, o se taimi o le a tofafa lou atunuu ma matou malolo, matou te tatalo tautoalua mai pea i matou e te taitaiina lo latou soifua ma lo matou ola, ia matou aulia ai le taeao o le aso fou ua muamua, foi atu le viiga i lau afio. O le tatalo ma le olega, ua ala lava ia Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene.